Jesteśmy nad Niagarą, nad najsłynniejszym wodospadem na świecie. Kiedy Riza eule do Kanady, do Kasiebów w Kanadze, myla może się nama zacząć. I my też tak zaczynamy i życzymy, żeby wszyscy Kasiebi mogli ryściedę z Niagara tych nawiedzać. To nijak nie jedno za 100 kasiebskich karnów, co dzieją na Kasiebach w Polsce, ale jest to wiero jedyny zespół, co śpiewa tak pięknie po kasiebsku w Kanadze. Nazywa się Ledowy Nuta, a dzieje w półmilionowym Hamilton, co leży w krężym wielkiej metropolii Toronto, jacie jest stolicą prowincji Ontario. W Ledowej Nuce śpiewają polskie emigrańcy i ich potomkowie. W repertuarze mają pieśnie z wszystkich stron Polski, choć niewiancy w nich je kasiebskich śpiewów. Jeździmy z nimi po całej Kanadze i Sztycach, to jest Stanach Zjednoczonych. Bywale też w Polsce i innych krajach. Pieśnie kasiebskie brzmiały i między innymi w amerykańskiej Częstochowie, w Nowym Jorku, Detroit, wiele razy w Toronto i innych miastach Kanady. Ta miłota do kasiebizny wzięła się z bezpośredny, tyś rodzinny. Łączbę z kasiebama w Kanadze, gdzie tyś Ledowy Nuta tyle razy i śpiewa. Przykładowo na Kasiub Day, jaci je co roku na początku maja. Pierwsza sobota w maju. My tu mamy wielko, tu pora tysięcy ludzi przyjdzie, co muzykuje, tańcują, jedzą i... Ma bele, ma samo jasno, ma w jedno bądź ma kaszę. Parę lat nazad, jak to zaczęto, to była w sobota i w niedzielę. A teraz to było za wiele, to ale zrobili jeden dzień w sobotę. O ja, i wtedy na maj 3, to pierwszą niedzielę w maju, I think, że oni mają dużą mszę tu w kościele w naszej parafii. Ten dzień to jest święto Kasiebów i kasiebizny w Kanadze. To jest też święto rodny Młewech, który przez 1,5 wieku je tam darchieś ziewy. Tym, co tam już nie byle, je drągo jaś w to wywierzec, ale tak je. Po kasiebsku gadają tam ledze, co nigdy wzięcym na polskich Kasiebach nie byle. I chłojcowie nie byle, a tyś starce nie byle. Ja tam nigdy nie było. My się nigdy nie musieli jechać tam. Przed tym to nie było nigdy jeżdżone ani nic. Zwłaszcza jak my byli tu mały, my nigdy nie jechali morles. Każdy musiał doma siedzieć. Dzieci było wiele, so jeden za drugim musiał być patrzony. Ale teraz to możesz watchować telewizję i show, to wiele widzisz, so jakie w drugich państwach i to. Ze mną jest nogo, że teraz, because jestem chorowaty, ja by nigdy nie zajechał, I don't think tam, to jest za daleko. So, ja so nigdy nie planuję jechać tam. Ja by tam lubię zajechać, nie mogę, ja by nie strzymał tego trypa. Ja był bardzo połamany, jak był młody, i lubię nogi złamany. Drzewo na mnie spadło w lesie, ja był połamany, żebra i głowa był płecący żogu. 2002 transport mnie uderzył na Wilno Górze tam. To mnie nocy sfiniszował. To było nocy dość. Mam strach jechać airplanem, a to jest bardzo daleko jechać. So I don't know. Ja myślę, że nie. Nie byłam, mój brat by nie pojechany, ja. 2 razy już pojechany, ja. Helena, jego kobieta była, ale ja nie byłam, Ja im zrobiła się chorą, ja nie mogę jechać. Jeszcze bym lubił, ale nigdy nie pojadę pewno,
A jak będę gieduć? O, dobrze, on mówił, że tak, że surprising, jak nie mogą jeszcze pokażać tam jeszcze godać, bo tak on mówi, że młodzi tak nie mogą, no, bo to mówi, że tak surprising, ja. On bardzo lubił, jeszcze chce więcej raz jeszcze jechać. My byli młodzi, my nie wiedzieli, skąd my przyszli. Jeszcze my byli starsi, wtedy my się zaczęli dowiedzieć się. Mój grandpa mieszkał na farmie tu za rok po boku i Windows wiele powiedział nam, jak my byli niemalże 10 lat stari, że oni, jego ancestry przyszli z Polski i to, jak twardo to było wtedy, bo oni to pola wszyscy powyklinowali. Oni mieli 20 razy twardszy jak my mieli. My mieli 13, a moje rodziny mieli 15. I to była kupešesti farma, no prvi. A tada mi je 15. august i tada moja kupila od njega. Ja mu przyszli tu. Tu była końska szapa, co da koń stanął w tym tu pierwszym. To była koński stanął w tym. Cały jest tam dety duży. Tam było teraz zboży upajlowany w tym. I bo nadesmy binder mieliśmy traktor teda tu. To się robiło lepiej teda ja tu stąd wystawiłem. Ja miałem taką małą kletmańskich pio, takie małe pole, tam myśmy stąd ja wozili tutaj sano i tam było co na łąków, na naszych mógł koniami jeździć po nich. Ci sąsiedzy to mieli jedno, to nie mógł kujami jechać po tym. I choć sprawdzac letko nie było, ka siebie w Kanadze zachowali swoją tożsamość. Zachowali zwaci i wyrtnute jak przywiązanie do wiary, robecost, familijny związki. To ja ściasa ciężko pojąc, jak baro oni są podobny, ty się zły roda, do nas, ka się bo znad był ty, choć przez 5-6 pokoleniów mieszkają na dradzie półkule świata. I co je największym fenomena, razo potrafimy ze sobą gadać. W tej samej, nasi rodny, mowie. Ja swój język gubię i ja był 13 lat stary i mój wuj zaprosił mnie, bo z nim robił i jego stark z nim mieszkał. I on po kaszubsku goda. Tym każdy mnie się pytał, czemu ty im nie możesz języka zgubić? Tam ja się nauczył, znowu, bo on pańsko bardzo mało goda. Gdy to przyszło, to czasy były w jesieni, wtedy to kobiety i te dzieci tu stało, tu z tymi ludźmi w Wrynfie, co oni wiedzieli, co oni byli, a te chłopy szli piechty, tu stąd nawilo, i tam oni dostali te swoje ziemię i zaczynali budować, i tam byli też ludzie, co pomogli im. I wtedy oni przyszli nazad po ziemię, na pozemku i dostali te kobiety i te dzieci. I zanuli tam, czasem te kobiety tam szły też i tam stały z innymi ludźmi tam. I tak oni tam zaczynali. Oni mieli twardy czas. Bo jak oni tu przyszli, to oni nie mieli nic. Oni po prostu tak jakby byli w las puszczeni i stąd oni zaczęli. To było 200 akrów, a nie było tak pole, to było góry. Wszystko kamienie na kamienie, a kamienie tam jeszcze są rosną. Temu tam mają wiele tych kamiennych płotów, bo każdy poziomk to małe dzieci i to duży też wzięli na pole i wszystko zbierali i budowali te płoty. Ten, co kupił ten obraz, to mnie powiedział, jak on był młody, to oni ten kamienny płot budowali, a jego tatka stoił i patrzył, a on trzymał ten kamień może 200 funtów, a mówi, zebo tam. No, tak. Tata mnie ta farma, gdzie się urodziłam i gdzie tam stąd całe żyłam. Mój ojciec nie miał, matka nie miała żadnych knopów, chłopców. Ja byłam tym chłopiec. Ja jestem z moim ojcem w las, koniecznie robiłam wszystko. Łebze ma te farmoni kloce robili i pulpwood. I to było ekstra
pieniądze, co nie mieli. I ja sam własnymi wiele kloców, a to nie było electric chainsaw, to było kraska, baksa też. Jak się weźmiałem, wtedy to przyszłam do Elfru. Miałem 6 dzieci, 51 knop, to miałem moje familie tam. Starysiek przyjechał ze Starego Kraju, prawie nie mógł zabrać z jakiego miasta, ale ze Starego Kraju i jakby 7 lat stary. I był wychowany po kaszubsku, ale jeszcze do dzisiejszego dnia. Czasem po dzielsku więcej, ale no więcej po kaszubsku. My się spotkali było na weselu, eh? Na weselu, na Twincach. Na Twincach. Każdy sobota była Twincach. Twincach, ja. My się spotkali i wtedy my długo nie chodzili i my się, I guess, raki się ożenili i 5 sztuk dzieci. Czynność nujków. My między sami są wiele razy godno. Czym to co to jest? 150 lat. Jak my to mogli utrzymać? My nie wiemy sami. My nie wiemy sami. A jak my się teraz przegodimy, no waprzedy to tu stąd i my możemy jeszcze godać, prosto nie dowierzą. Prosto nie dowierzą. Tyle lat. Ale się robi ten język, się robi słaby, bardzo słaby. Ale gdyby szulu każdym godą, my myślimy, mamy łecny język. So, tak to jest. Mój chłop żył, wtedy oni uczył, oni umieli wszyscy godać, tak. Ale ci młodsi nie. Ci młodsi to wszystko po angielsku musiało być. Ten najstarszy knop, jak oni wzięli doszko, to szkolno goda po angielsku, on po polsku. Po kaszubsku? Ja. When I zapytał czasem, co to było, to on mi szkoda. Po angielsku to było inaczej jak po polsku. Bo on tego nie wiedział, on był nauczony doma. Szkolno tego nie lubi, ale on jak sam jest po angielsku, mówił, nie miał być. Co ja pamiętam, ksiądz Welasty. On był moje córki robił u niego za kucharka, jedna była co werga na pleja i śpiewa. My się dobrze znali, bo on jeździł na Gwestana i to. On peprecku godził, bo oni byli wtedy po angielsku, co nauczony był. I tacie sobie to wiele peprecku rozumieli. A wtedy po kaszubku tak każdy tu się stronął. Bo jak mój pierwszy dzień doszko szedł, ja jednego słowa po angielsku nie umiał. Na Wilnie, jak ja był młody, tam wiele robotów nie było, to wszystko ludzie, to starsi chłopy, wszystko robiło w lesie. Rąbili to drągi i to wszystko tam w lesie było, a wtedy było wiele lasów. A wtedy za parę lat, tak może 10 lat, 20 lat, to wszystko było wytnęły, to nic tam nie było. I wtedy jak ja chcę iść robić, tam nie było gdzie robić i muszę przyjechać do Toronto i tu było wiele roboty. A ja sobie myślę, że ja bym przyjechał tu i na tak parę lat i to wiele pieniędzy zrobił i był bogaty i nazwę jechał. Ale jak to się stało, ja jeszcze tu nie jem bogaty, to pewno potem muszę zostać tu dłużej. A wtedy jak ja przyjechał tu do Toronto i wtedy to było parę lat po temu, ja wiem, tam jest w Toronto takie miejsce jest, tam jest wiele Polaków. I ja sobie myślę, że ja jem Polak, a ja nie wiem, że kaszę, bo ja jem Polak, ja pójdę tam i do nich godę. Ja tam godę z nami i oni nie rozumieli mnie. I wtedy ja sobie z nimi godę i wtedy on tak się zaśmiał, że ja muszę być taki hillbilly Polak. Hillbilly Polak. Jak on tam mówił, ja więcej po kaszubsku nie godę, bo ja niego nie rozumiem też. A tak to było, ale wtedy po temu Dawid Szulis powiedział nam, że my byli Kaszuby, nie Polacy. I temu my nie rozumie, jak te Polacy z tu strony tam do Wilna przyjechali. A ja z ojcem tu był w Szopiele. To wiesz, on miał mnie zabawiać, za mną patrzeć, a on musiał pracować, robić też. A ci chłopy na wsi, tak oni tu mnie zabawili przy robocie. I przy tym ja się nauczył, bo to innej mowy nie było. W ten czas to było wszyscy Kaszubowie. Tu by nie było angielskiego słowa, było ciężko czuć. Ale ja mówię, to ja wiem dopiero 58, a w ten czas ja pewnie może 3 lata miał. I 3-4 lata to są te najlepsze lata, co by się człowiek uczył tej mowy.
Donet bańści jak jeciec, piękno kiedy w rodnym łewie, cały ziecy robi przed drzewie. Znaje wiele słów kasiepścich terne, na poleścich kasiebach są i wnet zadziniąty. Kaszuby się bardzo mocno wiara. To ojciec mnie wedna powiedział, mówi, że mamy tych 2 kawałków lepszego świata. On mówił, matka była zielona, to mówi, że to było szczęście, że a z Polski to mówi, że wiara mocno miał. To szczęście i wiara jak mąż, to co innego trzeba. To ciężko robota i zdrowość. Trzeba rzec, że prawie robota je jedną z większych wirtuscy kanadyjskich kasiebów do dziś. Wnet każdy z nich je mystro w jakimś fachu. Najpierw z źródła utrzymani to były przede wszystkim przóde las i ziemia. Przy nich też skupiwały się inni warci, na przykład kowalstwo. Mój ojciec to tak uznał, on pobudował z Kozłowskim. Mój ojciec robił z tej strony, a Kozłowski robił z tej strony. On robił truny i krzesła i co było trzeba. A mój ojciec wiele pracował przy tym kościele, jak budowali święty Stanisław. Ojciec przyszedł drzwi kłaść. Miały się zamknąć w ta strona, a ksiądz Jankowski stał w ta drugą stronę. I oni co prowadzili przy tym. Mój ojciec mówi, ja nie mam czasu, tam konie stoją do kucu, ja muszę iść kuć te konie. Ksiądz Jankowski, zagodzona szklanka włożył w pakiet i przyjdzie do budynku. Położy ta szklanka na stół i w tej szklance to żmija krąciła. I on mówi, ksiądz Jankowski mówił, to musisz wypić z tej szklanki i ją. Jak my nie wypijemy z tej szklanki, to ten gusz będzie w nas rósł. I oni wypili i ojciec przebaczył. Ambroziu Ostrowski robił w tej kuźni za młoda. Przez lata zachował wszystko, co w niej było, do tych czasów, żeby dziś mogła być dziela muzeum w parku, jak je w centrum Wilna. Oni przyjeżdżali, a ja wtedy myślę, może ja pomrze, a farma będzie przedana i kuźno zostanie i nikt więcej nie oboci. Ona jest na Wilna, to wszystkie mogą przyjść i zobaczyć, Inni mistrzowie darch aktywny przeinaciewają swoja użytkową robotę w bardziej artystyczną, ale wypiarce mu lata, można by rzec, pokolenia doświadczeniów. Dziś zdarzy się, że ich dzieła są znane w całym kraju, dredzim co do wielkości kraju świata. Teraz to jest bez całej Kanady, ludzie wiedzą, where Wilno furniture. 12 lat nazad ja zaczął stawiać te Wilno. Jak David Szule zaczął z tym po Kaszubsku, to wezmę czasem długo robić, a jak ja to lubię, że łecna wezmę zdobła dłużyć, to nic nie szkodzi. To tu Jan Boruci postawił tu ten, to tu bez 100 lat nazad i to tu jemu postawili po tym starym. Mu wszystko rąku zrobieni, to wziął robotę w tym czasu. Teraz to jest lži, ale to też wzięło wiele roboty. Bo to mieli w izbie krzyże, może się modlili też. To jest łyżko tam ja. Bo oni byli bardzo krótki ludzie w tym czasie. Ja próbuję pokazać, jakie stare budownie tu są, co te Kaszuby pobudowali, jak oni tu przyjechali. Wszyscy budowali tak przy dachach, bo według śniegu, bo skąd oni pochodzili, to było wiele śniegu. To wiele ludzi mówiło, oni byli głupi, bo tak przy dachy, oni byli bardzo mądrzy. Ja mówię, tak 400 obrazów, co ja mam zobaczył, że są. Moje dzieci mają każdy print, co ja mam. Oni nigdy nie zapłacą, ale w jedno wezmą. Pora obrazów trzeba malować, to dużo rzeka tu bez barwy idzie. I to się da. Wyszywał tak 50 lat, albo więcej, jak ja do szkoły szła. I teraz z tej Kaszuby nie
wyszywać, to jest 8 lat. Ja lubię embroidery robić i wtedy potem ja przyszła tu, mówiła idź, przyjdziesz mnie pomóc, uczyć się dzieci w szkole. Muszę pokazać dzieciom, jak to muszę dokładnie ci nawet, co to zrobił na nauce. Co dzieci się nauczą, za chwilę, bo to się nauczyło. Jak ja się nauczę, a was musisz nauczyć też. Ja bardzo lubię wyszywać te kasiubin, bo wszyscy kolory tam bardzo i wszyscy ludzie to lubią. Jak ja długo jobanażę, to wącę. Mój krewny, Jan Michał Główczewski, i on tak dawno to tu napisał, i on tak pisał, co te ludzie tam dookoła tak śpiewali. Kaszuby, te polscy ludzie pewno wiele śpiewali, bo czasem było smutni, ale muszę śpiewać. To było na weseli, albo czasem może śpiewali, jak była pusta noc. Ja pamiętam, że tam była goń zeszło, kiedy trudno wyszło, to jak śpiewali, to ich było czuć mile. I teraz jak oni te wieczór zamkniesz, to wtedy oni sobie z tobą finisz, to tym prędzej oni się zaklepią, a tak lepiej oni to lubią. To jest napisane po angielsku i wtedy po francusku, ale ta muzyka wszystko to jest po polsku. A tu jest jeden, co na nas weseli, oni tak jedno, te skrzypki tak grają i oni jedno śpiewali, oj, sadaj, ślicznie kochani. John Główczewski, tereny choć mieszka w Toronto, dzemy staro dozerać kasiebską tradycją, z dnia ryt w głębi wysowdzeje swojego rody. Pisanie o kłeżniach i rodzinnych dzejach stało się u Kasiebów w Kanadze w ostatnich latach bardzo popularne. Choć coś tu powstywają nowe książki, darchut krywony są iż historie, które są wyrtłe pisani. A to jest książka, co mój kuzyn Piotr Główczewski zrobił, i to jest nasza rodzina i tak tu są, tam jest napisane i tu jest taki fotografia, to tu prawie jest Franek Główczewski, to jest mój dziadek, a to tu jest jego pierwsza kobieta, pierwsza białka, Anna Fliska. Oni się byli żeniali i wtedy ona miała mój ojciec i jego ciotka, dogromady się urodzili i 2 tygodnie po tym ona umarła. Jerry Mas Conley, wiele tych książków na początku zaczął, a wtedy był taki peplisty, też szukał za swoim krewnością i to. I my to znali petkowe i my zaczęli tę familię zbierać z piekarskiej strony, i z Lorbecich, to była też krewność. Moja mamka gazetę brała i wtedy w tym, kto nie żył, to nie mieli wsadzone. Gazeta to umarł, albo to są leżeń, albo to urodzą. Alojzy Lorbiecci, jać tak piękno znaje kasiebski język, choć nigdy na Kasiebach w Polsce nie był, my spisany w siedcich kul 25 tysięcy mieszkańców kanadyjskiego Wilna, jaci w nim przez przeszło 150 lat mieszkało. Je to wszystko dobrze zachowane w komputerze i wierowne bądź dostępne dla badirów. Boziacy nakydali i pisze nową historię, jakie lubimy rozwój kasiebści kulturę, uczbą w szkołach i kasiebizna w kościele, a tyś choćby w radii Renfru, gdzie co tydzień je piękne audycje o Kasiebach. To jest zdyniowe dzieci Kasiebów w Kanadze, które budzą coraz większe zaciekawieni tyś polską emigracją, jak choćby karna ledowy nuta. Jaci potraktowaną prawie stanicą z wizerenka królewy Kasieb w Sionowie coraz piękniej rozsływi kasiebizno za wielką młodą.